Терроризмы ныхмӕ къамисы ӕмбырд уыд абон Дзӕуджыхъӕуы. Разамынд лӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Архайдтой дзы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз, парламенты разамонӕг Алексей Мачнев, республикӕйы сӕйраг инспектор Челӕхсаты Владимир ӕмӕ муниципалон скондты разамонджытӕ. Ныхасы сӕр интернеты цӕстфӕлдахӕн миты ныхмӕ цы архайд цӕуы, уый. Национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къорд. Уыдон сӕ хъус дардзысты интернеты хызӕгтӕм, архайдзысты экстремистон кӕнӕ террористон ӕрмӕг иуварс кӕныныл. Бафиппайын хъӕуы уыимӕ, экстремизмы ныхмӕ цы роликтӕ ис, уыдон ӕхсӕнадӕн стыр ахъаз сты. Уымӕй уӕлдай, министрады официалон сайты фӕзындысты ног гӕнӕнтӕ. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у фехъусын кӕнын экстремистон цауты тыххӕй. Проекты сӕйраг мидис терроризмимӕ баст ӕвирхъау цаутимӕ тох кӕнын. Ныры онг нӕ республикӕйы алы районы дӕр ис ӕхсӕнадон ӕмгуыстады центртӕ. Сӕ сӕйраг нысан у скъолаты, техникумты, училищеты ӕмӕ уӕлдӕр ахуырадон бынӕтты профилактикон куыст кӕнын. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй центры кусджытӕ хъуамӕ се мгӕрттимӕ кӕной профилактикон куыст. Уыимӕ ма дзы ацы аз Цӕгат Ирыстонӕй архайдтой 410 минӕвары. Уыдон дӕр стыр куыст бакодтой ацы хъуыддаджы. Национ ахастдзинӕдты фарстаты ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл министрадтӕ ӕмгуыст кӕнынц барадхъахъхъӕнджытимӕ. Снысан кодтой сӕрмагонд мадзӕлтты пълан.